True Dreams with Lady T is your sister, your friend, is your girl. Thank you so much for joining. Thank you, thank you for joining us. So today, when I set this camera away, they say dem no dey see rabbit for afternoon. So they say dem no dey see rabbit for afternoon. So my lovely people, I just get up. I say, make I do this video before I'll do some other things, you know. So my people, today's video, I want to talk about Nigeria people. You know, sometimes dem dey make people wey dey this Europe dey vex. Dem dey make people dey vex. The way Nigeria people take dey behave. Abeg, make una share this video to Nigeria people. They need to change, or I don't know if they like they change, they like they no change. To most of Nigerians, I don't know why they dey behave like this. They think say people wey dey Europe say whether they don't get sense or they no dey use their brain. They no know say people wey dey Europe, you don tey for Europe, for obodo oyibo, you come dey do like oyibo people. Oyibo people, most of them, 99% of them, they are very straightforward. If you call them, say, "Come do work for me," they'll just come tell you say, "Okay, this work na 50 euro, everything, everything." And if at the end na that 50 euro you pay, 1 naira no go join. But you call Nigeria person, say, "Do this thing for me," they'll tell you say na 50 euro. Along the line, you go spend 200 euro. They no dey change. You understand? Wetin make me dey do this video na because of Joy. Joy, Chinedu Joy, wey e say im husband deport am, carry document for im hand. Na she make me dey do this video. Because although the same thing happen to me o, e concern obodo oyibo too, the same thing happen to me. But my own, most of the people wey I dey bring come out, wey we dey support, e dey happen to me. But my own, no, just, dem no come social media come talk am. That's why I no see talk am for social media. I just keep it to myself, because since e no come out for social media, make dem no say Lady T too dey complain, because I come notice am say most of all of them, they are all the same. Na only few na different from them. Few na go show appreciation. Many go deny. Why are they like that? Why they be like that? Like I said before, the same thing, e happen. And I go still call the people, maybe they'll watch this video, they'll know say make they change from wetin dem dey do. Because una know when Joy come out, Joy talk about say Chinedu do this, Don Osagie bring am come out. All of us, we even dey pity for am, say, "Ah, wetin dey do this woman no good." Being na say na one of us, e don first come obodo oyibo to come dey experience all this kind thing like that. E get as e be. So all of us pity for am, even me too. I no even say make I do donation for my side. Anybody call me that time, I would say, "Make dem go meet Don Osagie if they want donate." But I no really know whether they donate or not, because nobody send me receipt. I first talk am before. So obodo oyibo come take her own time, come take donate money for this woman. She come say she go give am 500. But later, Don Osagie come post 600 for his own wall, say na obodo oyibo wan take support. People come dey even dey tell am thank you. Even me, I pray for people wey support at that time. Then on the 23 of March, I no get chance, I for don do this video, so me I do am now. That make me wan do am live. If I say me I do uploading, that be say I fit no come do am. On the 23 of March, Don Osagie invited this woman again, video this woman. They ask am say, "Obodo oyibo give you money?" This woman say, "Lele." He say no see any money. That's why I be like Idodo wey soak oil 10 times. I come say, "Ah, why obodo oyibo no give this woman this money?" He say he no give her. I come say, "You no give her account?" He say he no give her account. He say, but one sister say, "Me I give her account." I give one sister account. So, ah, I come dey imagine. I say, why obodo oyibo no give this woman this money after the doctor say he go give am 500,000? I say, but me, I no look obodo oyibo like somebody wey go do like this. So I come say, me, I wait. Me, no be like say I just shook my mouth, put for the matter. Even when I do that video at that time, I be wan talk am, I say, "No be everything person go dey talk." I come say, he say obodo oyibo no give am money o. I say, me, I just quiet. No be every time person go dey talk. I no really know wetin happen or whatever. But I come go check obodo oyibo date when he take talk say he go give am the money, because sometimes if you say you wan give person money, you no get the chance. You fit come delay like 2 to 3 days, you know, before you send money to somebody. I come go look the date when obodo oyibo talk say they will give am 500. E don already pass a week. That's a 1 week. Person never still give this woman this 500,000. Thank God, obodo oyibo come do video. He come talk say he don give am the money. He come put the receipt, and I come go check the receipt of when he take give am money. The receipt was on the 17th of March, and Don Osagie call this woman on the 23rd of March. He don collect money 18, 19, 20, 21, 22, 23. After 6 days, this woman don collect money. Come go dey tell Don Osagie say he no see money. Even when Don Osagie tell am say Obodo Oyibo say he go give him money, if you see the way he take jump, ah, that Joy na pretender. That girl, oh my God. Ah, people for this life, if you see the way he take jump, as if say he never even see money. He jump, he leg comot for ground. Oh, thank you. He begin dey sing. And you don already see 500,000. Obodo Oyibo come record am, come tell am say, okay, now I give you money, abi I no? He say give am money. Why you come go tell Don Osagie say me no give you money? He say na 600 na Don Osagie talk, but na only 500 he see, because you never see 100. So you no go fit talk say na 500 na dem don give me o, dem never give me 600. If that one heavy for mouth to talk, that one heavy for mouth to talk. Say, okay, na 500 dem don give me sha, but hey, you understand? You come dey, ah. I no blame una sha. Why we dey do all this thing? No be say we get the money, say obodo people wey dey obodo oyibo get money wey dem dey throw away, or dem get one tree wey dem dey pluck money. We dey try to assist people back home because of say na there we for comot. We know as e be. We know say e no easy. Na make us dey assist. No be say na wetin we get. Some people fit get 50 euro, dem go assist with just 60 euro for hand. Dem no mind, they'll give you 40 for inside 60 euro when dem get, say, okay, anyhow, I must manage just for you to happy back home. But at the end, wetin una dey do? Una dey take people wey dey obodo oyibo say dem be fool or dem no get sense or what? No, all these people wey dey Nigeria, people have to be careful with them o. Because they don know say people wey dey abroad now dey donate for people for Nigeria. They will just come and cook any story and begin dey talk just to get sympathy, just to get money from people. Na wetin I come dey notice be that. And the worst part of it say those people wey dey do all these things, dem dey block the way of the people wey really dey in need. My first time to see you live. Oh, thank you. I really like you as a person. May God bless you too. Thank you so much, Laura. God bless you. Thank you so much. You understand? So they think say that they pluck money for abroad. Somebody give you 500,000 wey get hand, get leg. You wan say you never even see 1,000 for eye for how many years? Then you can't pretend. Ha! I fear you, Joy. That means everything wey you talk about your husband na lie. Everything you talk about your husband na lie. Joy is a very wicked lady. Come dey do like say no, they say you no hear wetin this person talk. Don Osagie, how you go say no hear wetin Don Osagie talk? Wetin everybody see, e jump up. He say he no know say na Bodo Oyibo. When Bodo Oyibo come dey answer, he say he no know say na she. Even though say you no know say na she, oh, Don Osagie assist you, bring you come out to assist you. Not on your own part. Without say Don Osagie no even ask you for public. Are you not supposed to even call am to tell am say, ah, daddy, as you dey call am daddy, so so person give me 500,000 since when you bring my matter come out. She's ungrateful somebody. She not supposed to even tell her say somebody give me 500,000 naira. Somebody give me o, but I no know the person. Since you say you no know Obodo Oyibo, make Don Osagie find out the person. You no even talk. Person wey bring you come out, you no talk say they give you money. You hide that. Even ask you for public, you deny. Very ungrateful. Sometimes when God go dey punish some people, you go dey pity for them. You no know why God dey punish them. You no know why God dey punish them. You go dey pity for them. Say, "Oh, why this person is like this?" You no know wetin that person don fit do. Person wey fit do this kind thing at the time of your need, na that time you dey know your friend. Na that time you dey know good person. Na that time you dey know person wey dey close, wey dey nice. You come see somebody wey come at the time of your need. You fit behave like this to somebody like that. That means if Joy get money tomorrow, Joy will do the worst. She will do the worst. She will do the worst. How can somebody, a whole 500,000 naira, you no even secretly, you supposed to even first tell Don Osagie, you no supposed to ask you for public, and you still deny. You say you no know Obodo Oyibo. Obodo Oyibo, when you go in platform, she even call you online. Una talk. You say na me, but you know Obodo Oyibo. You come dey do like say you no know am. Say I no know say na you. 500,000 na money wey dem dey pick for street. Una think say dem dey pluck money for Europe. I don't see why some people no dey use their platform dey help people. Sometimes I'll sit down come say, why this person get big platform? Why you no dey try to help people many wey need help? Na now I see the reason. My dear people, if una see me say I no help anybody again, una no blame me o. Me, anybody no blame me, because me, e don still dey inside my body, but I just dey look am say everybody is not the same. You no fit because of one person block other person way. You no fit because of this one no do this one. You no fit because of that one no do this one. I just dey overlook so many things. But sometimes na something dey happen when you are come sit down, accumulate everything together, then you go take your decision. My dear, I no dey assist anybody. I no dey bring anybody come out again say, abeg, this person need help. No, I will not do it again. I'm not going to do it. Akpu girl, e do the same thing with me. You know say me, thank God, as you see me so, I'm very transparent. Anybody wey dem don donate money for my platform, I never take 1 naira. If I don take 1 naira, God Almighty dey watch me as I dey talk so. And na public I dey talk this thing. But if I never take, God will continue to increase me and bless me and bless my family, my generation, in Jesus' name. Amen. No follow. No, no tell me that word o. Say no follow people. No talk am. Now this one na make Nigeria people dey spoil things because of say they no wan talk the truth. They no wan stand for the truth. Na make that Nigeria dey worst every day. Every day Nigeria dey worst because nobody wan hear the truth. Nobody wan talk the truth. You no, even you sef, I never even help you. How much? No be chekele dey you even dey see for yourself. I say, "Take this." How much they don help you? They never even help you sef. How much they don give you? You understand? Though people wey I don assist, some people still know the value up till now. They still dey thankful. They know the value, but many of them no know the value. You understand? No be say na all of them. Akpu girl, you know, when I do program like this, then I dey transparent because I don't know tomorrow. I don't know wetin dem say, okay, come swear. That's why I just dey open up everything. If you even ask me the person number, I dey give. I say, okay, take the person number. If you don reach for donation, say they wan donate for the person and you donate, you say, give me the person number, I want to talk to the person. I dey give. Except say maybe no be donation, you no donate, maybe I talk something, get when you say you dey find the person number, I go investigate before I give you number, because I no want whether you be the person enemy, you understand? Na only there I dey investigate. But if na donation, if you ask for the number, I dey give. So some people come dey ask me Akpu girl number. They say they come from the same place, this and this. I give them the number. I come surprise my people. They come send me voice record back, one of them. They come record Akpu girl. Akpu girl say me no give her money. He say I no give her money. I say I weak. This one na no be social media. So I come call her, I come record her. Me no give you more. How much I don give you? Come talk, I come record her, I come keep her for ground. Now say I no know that will carry me come out for social media tomorrow. The receipt, everything dey there. When I come and say, come thank people wey donate money for you. This girl disappoint me on my live video. After me and I don arrange finish, come tell people thank you for people wey donate for you. As you take dey stranded for house, she disappointed me on my live video. I come say maybe the phone get fault, whatever, this and this. I call, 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 she no pick. Even after the live video, I call, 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 she no pick. Now I rest. One day now, she say she carry herself come call me. You see my God, eh? That's why I love my God. I love my chi, because if you do me something, the thing pain me. No be everything dey pain me o. E get some wey you no even expect say go pain me, go pain me. Ah, you must hear am back. That's why I no dey do person, because me too, if me do person, I dey hear am. I dey hear am back. He come call me when he don dey inside problem. I say, you dey call me for what? I say, thank you. When me tell you say make you come tell people thank you, you tell them thank you. Before you come reluctantly, that thank you was reluctantly. Come say thank you because I tell am say I no go even answer am until he come tell people thank you. Not be first I come tell am thank you. I no see, I overlook those one. More. Even get one wey be say somebody watch this person video. She touch video wey I don do tey tey. This woman, he watch the video, he say the story touch her. Now say na old video. He say how the person be now. Now say she still dey suffer. She no dey okay. He say wan help her. He count 200,000 cash. He sent to, I give her the direct person account. If I wan collect all this money, the people, even the people wey even dey give me the money, they no even dey care which account they put am. Because of the trust wey they get for me, but I no wan fall their hand. I fit go carry my account give them now, or carry my sister account give them now, say put the money for them. But I know say the repercussion, I go hear am hot. I no even fit do that kind thing. I carry a personal account give the woman. The woman put the 200,000. But this same person, he go call person say he no see food shop, he dey suffer. The person come say, call Lady T now. Then they come call me. And I come say, ah, why this person go talk like this? Somebody just give her 200,000. Now send the receipt. You understand? Many, many wey be say I dey do wey be say I no dey bring come out for social media. Okay, what about Abigail? This last one wey we donate so. The account wey we even dey use take dey donate, you know say normally we go gather the money, we go come give them once. I say, to come gather the money give person once, e still get as e be. Since Abigail just get account, because most of them, they no dey get account. Most of them, they no dey get account. Na the account I dey put money. I no dey say bring account, make I put money. No. I'll first of all give them 10,000 naira. I'll say, go open account. If you don open account, I'll come put the balance. You understand? Okay, Abigail, bring account, make me put, make dem take assist you since people wan assist you, because I really thought normally na since 4 months they give me this Abigail matter. I come say no, say I no go do. I no go do. I no go do. So when I see the way the woman take talk to me about her, send me a video and all that, I can't really feel for her. I can't on my own. I say on my own, I fit just give you something, but I no go bring her come out for platform. I come send 20,000 naira. I say make the manager as he reach now, so my hand reach. So the way the father take show concern and he come talk about how he take use all his pension money, me, I can't even pity for her. You understand? I come say, okay, let me see, maybe if me I bring her come out for platform, maybe anything at all go still help them. Because I see say the father really dey in need of money. Now I bring her come out. As I even bring her come out, I use their account. I wan use the account wey we dey use now. Say, make I just use her account because I see say she don already get her own personal account. Now I say no need, because na all the money we wan still give her. So why I come see dey waka go here, transfer, transfer, transfer. Now make dem just dey put the money. But me, I dey always, people wey dey donate, una dey know. I dey say, send me receipt, because why I dey say send me receipt? No be me get account wey money dey enter. Na receipt I dey look. So they even dey put money, they no dey send receipt. They'll say no if they do, and they no want make anybody know how much they put. Na God they do am for. E no dey function like that. So no dey send receipt, but it's okay. You understand? Because na public something. So no be say I wan collect the money. You understand? I say, send me, I come tell say, okay, since na your personal account, let me put for this, give people. Any amount enter this account, please, dey send me receipt so that I go know. He come say, okay. At first, if they send receipt, people wey me see dey give the account, I see they say, Mona, still send me receipt. Then I see they send me receipt. She go still send me receipt. At a time, she come stop to dey send me receipt. I come quiet. She no send me receipt, but people come still dey send me receipt. So when after I come see say enough money don enter the account. Now I come say, okay, give me the total amount of money wey e enter your account, so that I come see thank people wey e do am, you understand? She say na 400 and something. He say 4,400 and something thereabout. 400 and something. Na so e take put, I no just put the figure. And my own calculation is 600, even 600 plus. I come dey imagine say why people are like this. Abi their account, no, dem no dey show their amount wey dey dey their account for that Nigeria. I no understand o. Dem no dey show their amount wey dey that account, because my own calculation is telling me 600. Even if you go even join sef, because e get some receipt wey me never see, wey I never open. The wey me don see so far na 600, but some receipt dey wey me never open. They say 400 about. So my people, life no be like that. People wey dey Nigeria, dem no dey pluck money for Europe. We just dey wan help, say we wan help. Orphanage dey Europe here. People wey still dey in need of money, dem dey Europe here. Our fellow Nigerians sef, dem still dey Europe here. But just because say Caritas dey, dem get opportunity to go Caritas, go take wetin dem want. Na make us no dey focus on them. We dey focus on people wey dey house. Dem still get Caritas here. People dey in need here. But we go leave them, say make we focus on the people wey dey Nigeria, because we know as e be, na there we for come. But these people, they are taking it for granted. Imagine all these people now. Imagine them. Just come lie on social media, allow people wey dey abroad make dem donate money give una finish, then una, it's so that is, I no know. I no just know wetin I wan talk. And una know say na social media una come ask for help. Anything una wan do, e have to be social media. You have to be transparent, because na social media you for come ask for help. Imagine Joy. That is me, I even weak. Imagine say na me even give am that money sef, e come do like that. Me for feel, no be me even give am the money. I dey so, I weak inside me. How much more say na me come give am that money? She deny. They say you no understand. Make una no dey support bad thing. Which one be say you no understand? Make anybody no dey support bad thing. Make we dey stand for the truth. Na baby wey no understand the way they take. I wish your English, Don Osagie speak. No be pidgin English e take answer that day. You understand? No be English e speak that day. E speak English that day na, na pidgin English e even speak. They tell am say for 14 years before coming, they need to answer that question. Na here when your husband talk say you throway mama put for outside. Woman wey fit do this kind thing, ah, nothing wey no dey finger. Joy, nothing wey no dey your finger. You better change, eh? Don't be ungrateful. Wetin I hate for my life, somebody that is ungrateful, somebody that don't even know you from nowhere. No, e no know you, no know you, no be your family. Decide to use her platform to help you. At the end, wetin you take pay her back? Give her disgrace. Na everybody wey watch that page, oh, na go come watch YouTube. Na everybody go watch YouTube. Na everybody go know say that woman give you money last last. Na everybody go know. Even me, I surprise. I say since 1 week plus, why obodo oyibo never give this woman this money? I don't know say e don give am since on the 17. Don Osagie call am on the 23. Una go check the date. Una check the receipt. Na check the receipt. Don give am since on the 17. Don Osagie call this woman on the 23. Na so e jump. Hey, wan give me money? Ah! I fear Nigeria people. I fear una. I fear una, fear una. I fear una, fear una. It's so painful, eh? Because we wey dey here, we no dey pluck money, eh? You know how many hours people dey do? 1 hour, 1 hour. Some people dey collect 4 euro, 5 euro for 1 hour. If e too much, 10 euro for 1 hour. And that 1 hour na hard work. Na that money dem go gather come give one person, the person no go even show appreciation. Na think say people wey dey donate money for una, wey dey help una, dem no get sense, dem no get wetin dem wan use their money do. Na the same una na go still laugh person wey dem deport go Nigeria say wetin you use the money take do. Na the same una go still laugh person wey be say e dey obodo oyibo, e no do anything for house. Wetin you use your money take do? Go see your mate. Na the same una go come still laugh person. The same una go laugh somebody. Now just come out for social media, begin dey lie. Telling her children to kneel down. Okay, thank you, you were there. She even tell them to kneel down to even dey say thank you. When you know say you don collect money since on the 17, 6 days. You say make dem kneel down. Ah, my dear people. Now I see why some people no dey gree use their platform to raise money for anybody. Because I dey look at all these big big platform, once they all raise money, ah, na 10 million don stand, but they no dey do am because dem dey take them for granted. I know say people go say, "Na God dem dey do am for." No, this life wey you see so, person wey do good, dem say na God na go pay you. Yes, you no go fit pay, na God go pay, but appreciation is very important. Even God Almighty wey create us, he like appreciation. If we no appreciate God, he no go do more. If you no show appreciation to God, he go even dey vex. You understand? Na that kind thing. Everybody need appreciation. You no even, no be say you even come out come say, "Oh, thank you, oh, for the money, oh, I see money, oh." The next thing, you come dey lie say you no see money, when you know say you don collect money tey tey. Ha! Abeg, I no wan make this video too long. I just say people wey dey Nigeria, especially Nigeria people, make dem dey change. You go see them, you go tell them say, "Do this thing for me." Calculate how much. I no fit talk, I no fit talk. Just calculate how much you want to do this thing for me. They will tell you say everything na 10,000 naira. Everything. You say you don calculate am. I follow contribute for that joy. Oh, see, and God go bless you. God go bless you, princess. Thank you. God go bless you. You see, I say follow contribute for the obodo oyibo money wey they carry give this woman, wey this woman go deny. If not be say this obodo oyibo record this woman come plan for public, the people for your believe say you no give am the money, say you don carry money. Na mouth you use am, you use am run mouth. There are some people say they don't even get experience to even record. They'll just come talk say, "I give am," you go deny, you go say you no give me. As Akpu girl go tell those girls say me no give am money. That one no be social media. I just swallow am because say e no dey social media. Now I come send receipt to those people say I give am money. Oh, see, see, see. They say, ah, they come surprise say me no give am money. Can you imagine that? Eh? So people wey donate, una try. Forgive who? I no donate money for Jam, much more say I wan forgive am. She no offend me. But I just dey talk about other people wey be say dem dey do the same thing. Very soon they go block way now. Anybody need help, you no go still go donate. Me sef, me no wan even release my platform for people wey believe in me, wey like me, come dey donate because of me for somebody. At the end, the person no know the value. Wetin be the need of that? What is the need? Wetin be the need of that? Because me dey the Europe, I know say to get money no easy. Anybody bring any amount of money come out, the person try. Because no be everybody dey give, no be everybody wey get dey give. Na who dey give, na dey give. You understand? So me, only wait, if I talk say I go do, na only for December time, people, if we find out Joy story, we believe she is married to another man. Yeah, it can be truth, oh. It can be truth, oh. Yeah, the don carry money go give your husband. It can be truth. Maybe it don't, maybe, oh, it can be truth. I not deny anything for that Joy because wetin me see, they say first impression matters a lot. First impression matters a lot. For wetin me see for Joy that very day for public, you dey lie like this. Anything they talk about you, I dey believe. Which, because of the kids, I no dey vex for anybody, oh. Mona like this video, my people, abeg. Mona share this video. Me, I no dey vex for anybody. Wetin concern me? There's no way they'll collect the money back. But the thing be say, they use am block other people way. Now use am me. So people go pass road, they go block that road. It's very bad. They use am block other people way. That's just it. Because no be say they do us. Anybody wey donate, e donate, e don comot for there. E no dey there again. So they use am block other people way. They use am block other people way. That's just it. People dey now wey be say they really need them for that Africa. Who go come help? Me, my platform, I no dey bring am say donate for this one or the, no, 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 no. If abeg me, I no talk too much because I just forget those one. Mo leave those side. But it's so bad. It's so bad that some people dey block way for many people. That's why many people no dey use their platform dey help anybody again. Because if they help person, because if they help the person, they no see pele money for inside. At the end, they'll say they no give them money wey you no work. Just pray they should help her and bring Joy's son back. We, Which one be Joy? So, back to Spain. Who wan help am, make e help am now. This kind person, who wan help am? If he help am, make dem bring the pikin come back, no problem. E no mean who wan still help am, fit help am, no problem for that one. So that one na their own. You understand? But for me, first impressions, it matters a lot. You understand? I like sincerity too much. I like when somebody go just dey open. Let your yes be yes, your no be no. Say the truth, no lie. Especially when somebody give you something. I know sometimes we dey lie, nobody wey no dey lie. But e get the kind lie wey person dey lie. You understand? E get the kind lie wey you lie. No be this kind lie say dem no give you money and you don collect money, enough money, 500,000. Ah, my people, make una reason am now. Abeg, make I call it a day. I just say make I do this video put for here. It's so painful say our people, make una no dey blame people wey dem say dem no dey use their platform dey donate money for anybody. Make una no dey blame them. Na all this one na dey cause am. You send me a message on my WhatsApp. I will check it later. 1 hour, 9 euro. Now I don give people money. My sister, I understand you. No respond. I get a lot of message from my WhatsApp o, no just mind me o. The message wey dey my WhatsApp, sometimes if I open am, headache, I just run. Plenty people want to help her and her children come back to Spain, but with what she did, I doubt. Yes, first impression matters. Person come help am go Spain, e no see pele mommy for inside. Una no dey talk say na God dem dey do am for. Me, I no fit do something for ungrateful person. I can't. I know say this person na ungrateful somebody. I go do something to am. No, except I no know. Once I know, I no dey do. I go do to somebody else. Even though say that one na still ungrateful, I know say I no know. Ah ah. I know say I no know. Some people are evil. Closing road for, yes, e don close road for other people. And me, as you see me so, if I know say somebody is ungrateful, I no dey do something for am. No, I no vex. Except say I no know. Once I know, wetin wan make me go do something for am? My head correct o. I no dey do. Na person, except say I no know the person, e come do am for my eye, and that one na the last time. I no dey try am two times. I no dey fall mugu two times. If na my relative, I feel say, because na my relative, you wey I no know from nowhere, I don first help you. Then you do me like this, then you expect me to come help you again. Na only you wan carry come. If na my brother, my family, I feel say, okay, because say we be the same blood. Say you be far distance person, wetin dey bring that one wey I come help you again? I no dey try that nonsense. When people dey wey really need help. So I just dey tell una, in case of next time, anybody wey know say somebody help you, you come out the way e be. Ah, you give me 500 o, I never see 100 o. It's okay. She go send the 100 come for you. If na that 100 you dey talk, now we go dey hear. Oh, 500 easy. Person wey you no know from nowhere, just hear your story, touched by your story, and just, okay, let me assist this person. Even me, me for even donate for am. Na because of Abigail own. Because of Abigail, wey come dey, I come say me I no too carry body give my followers. Make we just focus on Abigail. Na im make am me for see say make we see help am. You see am now? Abeg, my people, abeg. This thing don too long. I no wan make this video long. So I'll see you on my next video. Please, wanna share this video and like this video. Thank you so much for watching. All right, then. Sister, okay. Bye. Get there for the end down safe.